Munyi ku jaku sekeda berikan baru ko uhh nurun berikan meh tu tu benung dalam dalam bilun pejalai ari KL ngagai Addis Ababa Ethiopia uhh begitu meh pendiau dalam bilun. Baru terengkah ba airport Addis Ababa kami sebuat. Pansut ari bilun tadi depan bas, depan bas kami sebuat nuju transit point dulu. Enda dai jauh pejalai nuju transit point. Nyuka tai da ba transit point. Baru atai ba Addis Ababa ditu transfer airport dulu tiket ngagai endur sigi da ngagai Luanda ari Addis Ababa lagi. Manah ipot ra tu. Udah tu lagi chek baru barang hand carry scan semua udah nya baru kami ulih masuk ngagai uhh transit international gate. Udah atai kami sebuat pandak cherita udah atai ba Angola ba Luanda airport tu baru pansut ari airport baru pansut. Diatu benung nengah jalai nuju ngagai hotel dulu. Baka tu meh pendiau jalai pendiau menua orang ditu mansut ari airport tadi. Manah pasal sida tu. Tu kawasan bandar sida iya tu. Menua bandar besai sida iya. Jalai sida iya ba bandar tu manah enda baka jalai-jalai ke ba pedalaman. Laban jalai ke manah laju sida tu meh kerita. Umbas iya ulih ne nagang slow slow pia ku nya tadi. Au manah jalai menua sida tu. Sepemanjai jalai ari port nuju til endur kami sebuat tu diau baka nya meh pendiau iya baka ke peda kita nya uhh laban ke ulih ninjau ari dalam kerita aja ngai ngemansut ke telefon haha ari dalam ja tu ngamal peda kita. Padat padat menua tu padat. Tu agi ba kawasan bandar tu kawasan bandar sida iya. Manah ga rumah sida iya tu. Kerita pun besai dikena sida ditu. Pasal sida iya ditu sigi busy sida seseberai mayuh mensia menua tu. Abis bebal tu chelap mimit. Muas bejalai baru meda traffic light. Besai kerita sida. Manah meh kerita sida ditu. Ya traffic light sida diatu deriba rumah spek kiba. Tu kira kawasan orang orang berada tu kawasan orang bisnes ditu sepanjai jalai tu kita meda uhh tang mungka nadai gate baruh gate tinggi magang tu bisi kawat kawat besi semua. Duri mega rumah bepagar duri. Deriba menua tu nya baka ke nama nya sapa berani nya meh dulu. Nya peda kita nya. Pemandai berani nadai nya tinggal lagi. Ulah dulu nurun. Mega sida jual buah ditu. Laun kedai orang ditu buka pama enda meda pukul semilan pukul sepuluh. Enda buka kedai orang menua tu. Kai baka menua kitai din ujan mungka nadai menua tu. Nadai ujan menua tu pun mesi aja masah ke utai ngapa ngapa nya aja ujan. Ukai tu ujan beduru baka kitai din da menua orang. Melayu sang. Ba orang parking tisi jalai. Enda chukup sai jalai. Datai ruti do tu. Nya meh bechuak-chuak driver tu bala kita nya. Pa berani ja lah. Jaku Portugis kena orang ditu. Sida tu belajar jaku Portugal ditu. Au nyu penan burit duduk ai muka tai kami tu. Muka tai butil ka ngendu ah. Lelak ne udah terebai rubai sehari-hari tu. Datai ba Luanda diau ba hotel Casalinda. Anang hotel tu siti-siti bilik beri orang. Kami sekaban kemari. Ku iran ati meda tu. Tu pun cactus tu. Tinggi mah pun cactus tu. Nyin sampai da puchuk din. Oh. Mah tinggi pun cactus tu. Baru iya ku meda pun cactus ke ninggi tu. Nya pun iya. Tai mansa semak agi meda. Manah bungai ira ditu. Nya. Tinggi man. Ai kelabuh ninggang nentu tau lama da baruh. Wei hotel ditu. Pemandangan hotel Casalinda. Tu bisi kitai bungai tu menua. Bisi ke ditu. Hi morning. Pemandangan hotel ba Casalinda ditu. Bungai bungai. Bepagau magang ditu nulih enda bepagau. Pagai dawai. Bungai orang ditu. Padas bungai. Enda enda keluar kami ba util aja. Enti nya meh share aku enggau kita sekali tu ila aku share pejalai bukai ga. Yeah.